Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jawm la ai aten hkam la lu ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni gaw kawa nhtoi masat laban re ai majaw, kawa kaja a kasi ngu ai ga baw langai mi hte n-gun atsam jawm la ga. Luka daw kaba 15 kaji 11 kaw na 32 hta, Yesu sharin ya ai mat ai kasha ga shadawn ndai gaw, yubak mara amu hta pyaw len chye ai shinggyim masha ni hpe tsawra ai, shinggyim masha ni a ntsa galoi mung myit n htum ai sumsing kawa Karai Kasang a kangka nganggrin tsawra myit hpe shaleng ai sharin shaga lam ga shadawn langai rai nga ai. Anhte a sumsing kawa gaw hkum tsup ai kawa kasi madun shaleng da nga ai. Shinggyim dinghta kawa ni gaw kadai mung n hkum tsup ai. Lama mi hta kaja nna lama mi hta dumhprut ning ra ai. Lama ma hta kawa kaja kasi nga nna lama ma hta n-gun n lu ai lam ni nga nga ai. Kadai mung kawa kaja a kasi hte hpring tsup ai kawa gaw n nga ai daram rai nga ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 20 kaji 12 hta, hpring tsup ai mi rai rai, n hpring tsup ai mi rai rai, kanu kawa hpe gaw hkungga lara di na matu, akyu kaba hkam la lu na ga ndat hte hpawn re ai tara kanu jaw matsun da nga ai. Ehpesu daw kaba 6 kaji 1 kaw na 3 hta mung, nga mu nga mai ai hkrum nna asak aprat galu kaba ai chyeju, ga ndat lawm ai ning shawng ga matsun re. Kanu kawa naw lu ai ni gaw, dai ga matsun hta hkan nna, dai ga ndat chyeju hkam la ga. Kanu kawa n lu sai ni rai jang mung, ya nga nga ai asak kaba sai ni hpe hkungga lara ai hte, mungga matsun a ga ndat chyeju sali wunli mai lu ai daram hkam la sa wa ga. Ndai mat ai kasha ga shadawn kaw na sharin la hpa kawa kaja a kasi ni hpe jawm hkaja ai hte, sak hkrung lam hta jawm gaw hkap la ga. Ndai sharin shaga lam gaw, Yuda masha ni hpe shadum sharin ai ga shadawn re, kawa kaja kasi ni gaw. Nambat langai, kaji ten kaw na tengman ai Karai Kasang a lam hpe sharin ya ai kawa. Tara Jahprang daw kaba 6 kaji 4 kaw na 9 kaw anhte hti shaloi, Karai Kasang Yehowa chyu sha, Yehowa re lam. Karai Kasang Yehowa hpe myit masin mahkra hte, kraw lawang mahkra hte, n-gun lagaw mahkra hte tsawra nna lam hpe, dung nga let mung, hkawm sa let mung, taw nga let mung, rawt wa let mung, ga dai tinang a kasha ni hpe sharin achyin ya nga na, ngu ai ga matsun hte maren, sharin ya nga ai kawa re. Nambat lahkawng, sali wunli kaja jaw ya lu ai kawa. Luka daw kaba 15 kaji 12 hta, tinang a kashu kasha ni hpe sali wunli kaja jaw ya lu ai gaw, kawa kaja langai hta nga ra ai atsam kasi rai nga ai. Wa e, ngai la ang ai sali kamhtaw gaw, ngai hpe garan ya e, ngu ai shaloi, sali wunli garan ya wu ai. Lagawn shat n sha ai kawa re, masing shingran hte hkrak nga ai kawa re, dinghku hpe lit la ai kawa rai nga ai. Nambat masum, kashu kasha ni hpe wang lu wang lang dawdan nna galaw na ahkang jaw ai kawa. Luka daw kaba 15 kaji 13 kaw na 16 laman hta anhte hti ai shaloi, ndai mung ram ram ahkyak ai kaw lawm ai. Ndai ahkaw ahkang jaw ya ai lam gaw, hkum tsup atsam hpring ai kashu kasha ni tai wa na lam hta nga nan nga ra ai lam langai re. Kanu kawa ngu ai gaw, tinang a kashu kasha ni kadai kaning re ai, kaning re ai atsam nga ai, atsam nga ai, n nga ai, byin ai, n byin ai yawng chye ai. Rai tim, wang lu wang lang dawdan nna galaw na ahkang jaw ai. Shi a kasha hpe sali wunli hpyi gun lang nna, pyaw daw kadaw pru mat wa shi a kasha hpe hkan sin, hkan karum, hkan yu ya na matu, shatsam na masha mung shi law law lu ai. Rai tim, dai shi n galaw ai. Tinang nan a dawdan lata la ai hte maren, nsin hkrun lam hpe lai di ahkang jaw ai. Kanu kawa a shingwang kaw anga nga yang, nhtoi a hkum tsup ai mahkrum madup, hkrawn hkra, hkrawn hkra, hkrawn hkra re ai shi galoi mung hkam la lu ai. Shi nsin a mahkrum tup shi n lu ai. Dai ni prat hkrun lam a hkum tsup lam lu la hkra, nsin a yak hkak jam jau lam hpe mung lai di ai shaloi, shi gaw hkum tsup ai masha tai wa. Shani hte shana ngu ai nsin hte nhtoi yan hpe lai kawt jang, lani mi ngu ai tai wa ai hte maren, sak hkrung lam hta mung, nsin hte nhtoi pyaw ai hte yak ai ndai yan lahkawng hpe lai kawt lu ai shaloi, hkum tsup ai prat hkrun lam madu, awng dang ai masha tai wa lu na re. Nambat mali, kashu kasha ni a kamhpa mai ai kawa re. Luka daw kaba 15 kaji 17 na 19 hta, yak hkak jam jau hkrum ai ten hta, kawa a shingnip hta nga ai gaw hkum tsup dik ai shara re hpe chye na wa ai. Shangun jahpan mayam hku nga ai ni pyi naw, mana maka hkum tsup ai. Dai majaw shi gaw shangun jahpan mayam hku mahtang wa nga sa na, kanu kawa a shingwang kata hta nga ai gaw hkum tsup ai, ngu ai kaw du hkra, kawa a ntsa hta kamhpa ai, mana maka kamhpa, kring mading kamhpa mai ai kawa re. Nambat manga, grin nga ai tsawra myit hte hpring ai kawa. Luka daw kaba 5 kaji 20 kaw na 21 hta, wa mat ai kasha gaw yak hkak jam jau hkrum hkawm na re hpe kawa chye ai. Kasha bai du wa ai shaloi, lawan gat sa nna ahpum pup tau la ai. Kasha a ntsa, tsawra myit, galoi n yawm mat ai. Kasha ni a ntsa agrin nga ai tsawra myit hte tsawra lu ai kawa. Nambat kru, mara shalawt ai kawa. Kasha bai du wa yang, mara n hta ai. Mayam langai hku she hkap la na matu kasha hpyi nem ai. Rai timung, kasha aya hta bai shatsam ai. Reng htum ai hpun palawng jahpun ai. La chyawp shachyawp la ai, hkyep din din ya ai, kawn tawn ai dumsu kasha mung sat nna kabu gara hkap tau hkalum chyeju shakawn ai lam shi galaw ai. Mara gyit hkang da ai lam n galaw ai. Mara yawng shalawt kau ya ai, mara yawng malap kau ya ai, mara shalawt ai kawa. Nambat sanit, rap shara nna hparan chye ai kawa. Luka daw kaba 15 kaji 28 kaw na 32 kaw, anhte hkaja dat ai shaloi, pawt ka-un ai kasha kaba hpe mung, pawt sindawng ai hte n hparan ai sha, jahkawn jahkrang tsun shaleng nna rap shara ai hte hparan chye nga ai. Dinghku kata hta ngwipyaw lam byin hkra rap shara hparan chye nga ai. Ndai mung, kawa kaja a kasi langai tai nga ai. Hpungdim, dinghku kawa tai taw nga sai ni yawng mung, dinghku kawa tai wa na ni mung, anhte a Kawa Karai Kasang a kawa kaja kasi ni hpe jawm gaw gap la nna, sumsing shingnip shingna dinghku ting hpe jaw ya lu ai dinghku kawa ni tai sa wa ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai.